សូមគោរពជំរាបសួរទៅកាន់ប្រូទាំងអស់គ្នាឲ្យមើលត្រឡប់មកកាន់វីដេអូថ្មីទៀតហើយនៅក្នុង Channel Like A នៅក្នុង Game PUBG Mobile វគ្គនេះផងដែរគឺខ្ញុំសូមលេងដែលវគ្គដែល Zombie ហ្នឹងឯងគឺទើបតែ update ថ្មីទៅគឺ version 11 ប្រូទាំងអស់គ្នាហ្នឹងខប់មែនទែនប៉ុន្តែពេលដែលយើងបើកដំបូងយើងស្លេចអីក៏បានដែរឃើញទេស្លេចបានខ្ញុំរត់ដឹងថាមួយបញ្ហាអត់ដឹងថាបញ្ហាអីប្រូតែប៉ុន្តែវានេះចំណុចនេះវាលោតនោះវាអត់ចេញពណ៌បៃតងនៅអាត្រាខាងក្រោមនេះអាចនោះនេះនេះកន្លែងនេះអញ្ចឹងយើងធ្វើម៉េចដាក់ដែលពណ៌បៃតងដើម្បីធ្វើការ log in ចូលនៅ Facebook របស់យើងឬក៏យើងអត់មាន Facebook ទេយើងជិះអាកន្លែងខាងឆ្វេងនេះអាស្អី garage ស្អីនេះអាខាងឆ្វេងនេះបាទបងប្អូនអស់នេះហ្នឹងហើយខ្ញុំអត់ចេះអានអង់គ្លេសសូមអធិស្ឋានហ្នឹងបាទហ្នឹងហើយអខីឥឡូវយើងនឹងធ្វើការលេងតែម្ដងទូរស័ព្ទខ្ញុំត្រឹមតែ smartphone Mate Pro M1 វាដែល support ត្រឹមតែ media ទេដោយសារតែ hash គឺវាសម្រាប់ RAM ចាប់ពី 6G ឬក៏ 8G ឡើងហ្នឹងហើយអូខេបើសិនជា low គឺចាប់ពី RAM 2G ឬក៏ RAM ហ្នឹងហើយល្បាក់ 2G 3G ហ្នឹងអូខេវារៀង slow internet បណ្ដោយអូខេឥឡូវយើងបានទទួលបានអាវបាទមានអាវមានអី comment ទេអូខេនេះបាទឃើញទេប្រូតអស់នេះឃើញទេនៅអាស៊ីយើងនេះ hop series បណ្ដោយមានមកទេបាទយើងអាចលេងបានហើយអញ្ចឹងបើសិនជាប្រូទាំងអស់នេះចង់ download game នោះមកលេងចង់និយាយថា update វាអត់ទាន់ចូលជា global នៅឡើយទេប្រូទាំងអស់នេះអញ្ចឹងវានៅលក្ខណៈ beta នៅឡើយទេគឺ beta របស់វា version 11ប្រូទាំងអស់នេះហ្នឹងហើយហើយខ្ញុំលេងនៅក្នុងអាស៊ីអូខេឥឡូវយើងដែរអូខេទៅបន្តមកទៀតនិយាយចំគឺដែរក្រុមនេះគឺចង់និយាយថាវាលេងបានតែ team ទេគឺយើងលេង solo ហើយនឹងលេង duo លេងអត់បានទេខ្ញុំមិនដឹងថាតមុខវាមានការ update អញ្ចឹងគេឬក៏អត់ទេឬក៏លឹះនឹងអត់ទេខ្ញុំអត់ដឹងដែរប៉ុន្តែវាឲ្យយើងលេង team ទេហ្នឹងហើយគឺសម្រាប់ដែរ zombie ខ្មោច zombie ប្រូតអស់គ្នាបើចូលចិត្ត complete ចុច like អ្នកមួយមកអូខេអានេះវាដាក់តំបន់ដែរសបោនឹងអវ័យផ្សេងៗហើយណាមួយទៀតស៊ូនក៏រៀងទួយដែរទួយខ្លាំងមែនទែនឥឡូវខ្ញុំសុំដែរ follow ពួកគាត់ទៅអូខេប្រូតអស់គ្នាខ្ញុំ live series ស្អីមិញហ្នឹងហើយគឺគេយកកំភ្លើងអស់ហ្នឹងហើយយើងតែឯងប្រហើយអត់មានកំភ្លើងមានអីគេទេគេបាញ់ភងផាំងហ្នឹងមិញប្រូតអស់គ្នាហើយហើយចាំមើលស៊ូន00B ស៊ូមប៊ីមកហបច្រឡំស៊ូនអូខេឥឡូវយើងទៅរកកំភ្លើងសិនមក slow ខ្លាំងមែនទែនអ៊ីនធឺណិតខ្ញុំកោប្រហើយវាអាអ៊ីនធឺណិតខ្លាំងមែនទែនប្រូតអស់គ្នាអញ្ចឹងប្រហែលជាវាលេងអីវិញហើយអូយ៉ាប់មែនទែនប្រូតអស់គ្នាអើយចំមនុស្សរបស់យករត់មនុស្សក៏ខ្មោចវិញវិញចំប្រូកុំតាមខ្ញុំប្រូកុំតាមខ្ញុំញក់តមកកភ្លើងនេះបាទចុះចុះទៀតបានចឹង300នេះចូលគាត់បានចេញគាត់រួចហើយអ៊ីនធឺណិតមកណាអូញោមមកញោមបានអីគេឥឡូវនេះប្រូតអស់គ្នាឯងគិតម៉េចចំជួយមកវិញអូអាសង្ស័យអូនរត់អូសាមជួយមកអាមានរុកភ្លើងអត់បានទេប្រូនេះចុះទៅគឺខប់មែនទែនអត់មានកភ្លើងមកដើមក៏អត់ទេប្រូអស់នេះអើយគ្នាជាយកខ្ទេចខ្ញុំឡៃតែ level មិញដាក់ game ចោលហើយវីដេអូហ្នឹងក៏ត្រូវកាត់ទៅនឹងចេញដែរដាក់ប្រូចាត់ការខ្ញុំអត់បានចាត់ការជាមួយឯសារកភ្លើងខ្លីទុកមួយ game ឯរួចគឺបែងប់អំបត្តិបាទចុំមកអេកុំកុំខ្លាំងកុំខ្លាំងប្រូយ៉ាយ៉ាមកខៀលបាទបងនេះបើសិនជាពេញចិត្តកុំភ្លេចចុច like អ្នកមួយផងដើម្បីទទួលបាននឹងវីដេអូថ្មីកុំភ្លេចចុចប៊ូតុង subscribe ដែលរូកដឹងផងបើសិនជាចង់ download game នឹងកុំភ្លេចដែលជួយ comment ខាងក្រោមវីដេអូនេះផងអូខេអូទទួលបានហើយកាភ្លើងកាប់ខប់មិនតបានមកហើយវិធានឆ្វេងមកហើយណាចឹងចឹងអីមឹងងាប់ហើយឡាយតែអ៊ីនធឺណិតហ្នឹង slow ហ្នឹងបាទ
rồi các anh ấy xong rồi chia sẻ tụi cho môn phong xì này muối sẽ ổn nóc là mình thò mặt đá ngọc vào đó ok là như tụi bạn có ông phong dễ tới banh để nướng trên đây đó bạn còn có lương mà bánh bạn còn lương là người lẽ còn có lương mấy cô rồi khóc gì đi đây gặp lớn một hết bà tay ở trâu crop anh đừng buông cắn nâng dập mình đến giống như thưa cá bánh là zombie dụng nâng tầm đó khóc gì đi bà nói mình tay nhưng cơ tha phải chỉ ai nâng miên phê dục chẳng có cua tập giặt đấy bác sĩ bà nói ê slow mà lại được bè internet nhau mong á nè trong cái bật mình cái bật thì cái bật khóc thiệt trong có cái bật update đó bro đó này mình lên sao ấy chứ bà cái bật update đó trong làng mà lơ sân trong rồi bộ cái bật nó sao cái bánh này khóc vậy nè bánh này đó có nè lên miền tên quá xong bây giờ cùng cùng xong lạp cho bà già na à trong chết vậy già na vì trong xí khóc bài ớt vậy xong bây nữa rồi thì còn play chơi lại nhẹ môi phải là vì chuyện dụng ấy rồi đó nếu dụng bên tên này chuyện dụng bên tên này người ta dụng tàu tàu rupel nó toàn là hai đấy nó rồi đó này tạm mười một cực tàu dừng tàu ca dụng pel vậy chứ và ở pel thì hàng ngất tí ai nó này cop gì wow chụp chụp ok ông vo đập vào muối mà khóc sẽ đi mà rồi phải crop đấy khóc rồi sẽ mơ bro lẽ nào na lấy đăng kia à lão xuống với bọn đào tao bà bro đó này chắc là nhà kìa vì update mấy giờ toàn đang xài vô thái mà bà đây nữa à lão chỗ tiền đấy sân vô Ivan thì vai ban chờ anh chưa đăng tiền đâu giờ để miễn ai nhắm mấy bro đó nếu sọt mình tiền to ý internet nhóm cô món nhóm chó xong hả xuống đấy nhà bò vô rốt bro cho xuống đánh đánh việt nam ra vậy đánh chiều lo đấy bro ơi kỳ nào cục này để pro lịch buôn nào tại anh đại nhóm say bật lên vậy đó có món pro đó nè năng này nếu với chi video say mua vừa ở nên là nhóm con dầm đạp đẹp pi pon pram roy subscriber ออก คุณ ខ្លាំង មែន ទេ ប្រដោះ នេះ នឹង សូម ជួយ ដែល ចុច ឲ្យ បាន ច្រើន នេះ នឹង ទៀត គឺ កាន់ តែ ល្អ ហ្នឹង ហើយ តាម ប្រដៅ ប្រូ ចុច បាន 1 ម្នាក់ បាន 1 ទៀត ហ្នឹង ហើយ ប៉ុន្តែ គាត់ ថា មាន អ្នក សេង សេង អញ្ចឹង ហ្នឹង ហើយ តែ ឥឡូវ យក ក៏ កាន់ តែ ជ្រៅ ដែរ ប្រូ ហ្នឹង យក ក៏ កាន់ តែ ជ្រៅ ហើយ សូន ក៏ កាន់ តែ ដេញ ទៀត សូន ហ្នឹង ដេញ ដេញ មក របៀប មក បាន ដេញ នឹង យក ជឹង ហ្មង ហើយ ខ្ញុំ មាន អី ខ្លះ មើល អូ អត់ អី អី ហ្នឹង អី ប៉ុន្តែ គឺ ខប់ ហើយ អត់ ជា បញ្ហា ហ្នឹង ហើយ យើង អាច លេង បាន ហើយ hay là đăng tải ban lịch mùi được ban lịch vào màn đấy, bữa đó khi chăm để tu sơn nào đó khi ở xa và miền là khi nó dương nó chờ đấy, khi này dương khi kê khi ấy nó chờ đấy, ok là dương à ngất đấy bà, cho áp à ngất là chân mà nói bữa đó khi ơi khóc khóc móng, hay bà sân chỉ trong đăng làm pin bị download complete chưa cả màn này cao bà nhìn bà một đồng kia đang ngày, wow khóc gì đi cho một lịch buôn error bà rồi, cho mấy ban ban miền tây nữa, dương ở tập chui khi này dương đi. Ok. Bôi xuống toàn đây như tầm mơ khi dân dân. Lịch bi, lịch bay nó chết. Ok, xong. Xong lạp rồi, chào mũi mà. Nên đây, ima đây mà. Chết rồi. Chết rồi, chết rồi, chết rồi. Ây à. Tâm bất tờ nó mạch bà nó làm được bật bà nó. Ây à. Rồi à, cùng chồng họ chưa viết rồi, chưa viết đi. Ra gặp lương ấy. Chồng chồng lương đấy. Giờ nó cũng chưa viết. Ai cho ót chiêm mà đấy. Chồng. Ông pha được môi đến mà. Chồng ót crom bạn. Ý, ông pha được môi mình tạo crom nè. Ô, lại đã crom. Ngọp đâu cho mà nó chắc uốt với mó đi chắc thế à
rớt lấy xuống xí bán nó rồi. Ừ trời bên tên pro tụi ông ơi rớt rớt sân ok rớt sân rớt sân rớt sân đã khai đây ngọp giả lắm ơi bạn đánh tài đánh mẹ em mượn anh ngọp luôn này. Ừ anh ấy rốt rốt chân móng lại bay cô ạ trong anh ơi mình gọt crop á. Ừ xong chơi mai vậy trong luôn mày rồi à nhìn lại chạm vào tiền rare bro ở đây rare alo off crop ấy mày đi bạn đi. Buồn đọc kia rồi anh Bram đọc kia lên chồng pro không phơi đi pro không phơi pro phơi đi khom chơi khai nè khai chưa khai kì chồng phơi với nhau rồi phơi với nhau wow chè được anh không sẽ cái môn đặt chung sáng mấy vậy ôi đó có một đứa này xong kla chứ bà mà mà lăng ta xong kla chứ bro này cho này kì ý vô bạn bro vô ở toàn bro lên chồng nhóm ốc lưng cro cặp lưng nhóm ốc chung ai thì lẹ mong bro ngọp ấy hay cro gặp lớn nhưng chết ót thì bro nó nhớ xa mà ra cho xuống cứ càng là tôi tấu rồi nói tại đi dư đây đi bố em mới chlong mà dục tư lưu ngay với nhau không rồi dân dân tờ chất ca cho mùi nâng để không mọi xung yêu ở khả này công phát chui để không mọi năng kháng cao mít tổ bóng đồng bây bên chất công phát chị lại mẹ mùi ok hello viên mấy bên nhà mơ chào mơ sân được không đi chào mơ sân được không đi à lo dương nó so tại bay nhẹ dương đang tới bà thêm dương cầm bông tại sầm đau chu để xuống này pro đó đi hay mấy nhóm khơi cho không ai mình mà nhẹ thôi vì từ lẽ mất mấy thế này chuyện họ mấy nhá từ lẽ mà mấy chứ đó co móng pro đó đi chồng chồng khả này ok anh ấy mệt máu chứ anh ấy say mất nước mà chồng rồi lịp pizza hao ấy tàu đấy nhưng scope nhất đôi chỉ miền nỉ scope đỏ còn bay còn buôn ở miền prà với chạp mà chồng ngọ bạn ừ ồ thêm kì ok video mình nhân tập vào năng ấy video đó khi nên ngày bớt sân chỉ cho chất công là chị lại nhẹ môi máu năng ngày chưa comment mang hàng cao video đúng không đam mê chỉ cả lực tự chất nhau hay chui để comment mang hàng cao video biết là oi chẳng ngày hay công là chị bật toàn subscribe đã được tặng nào mới tụ bàn phổ biến thì cái tôn năng lẽ cái nạn game thôi thay chứ cả download game chẳng xong mà cũng xem lại cả tạm đán ok xong cột năng chuyển được liền.